Leh sngi phi, khana wan i nga, hi wan tæ yoo phi wan tæ. Khana wan i nga. Rani, Rani. Leh khreh phi nga ni dien wan, hi wan tæ yoo phi. He? Hi wan tæ, hi wan tæ yoo phi, hi wan tæ sñiaw phi. Nga ngait jan da thla phi, chkor phi la khlap phi jan. Yoh phi yoo khlem yoo, yoh phi sñiaw khlem sñiaw. Ymtoh tæ yoo thla, ymtoh tæ yoo khlap. Ym phær. Ym phær love me. Love me, phi ye phi klam i nga, katwa tip phi, katwa ye, katwa lah phi, ym phær i nga. Nga u bru. Phi leh ka bru. U ktien u thylliej wa yoh i toh u khlem chieñ, u khlem dor, itæ daw. I ki bru pyrthai ni, katwa yoh mynkna i, tæ leh ke i, ym tip i kheiñ kor, i mynkna u Blai i. Kamjooh leh i maya, i maya leh ymtoh dei thied, i maya leh dei free. Leh ym em i dei maya mar ka liang ha mynsiem, da ong phi ka thied tu ka bru leh ym yoh dei thied. Tæ husiar u thylliej u yong phi, ha chwa phi klam i wan i wan. I maya leh, kamjooh leh ki. Khana i phi, i poi phi chu sep ai. I ktien leh, ham klam bieit, i poi phi chi ja burom. Ym em de u trust, ym em de u chaniah i phi. Ym yoh kyntien de ong dei wi. Itæ kyntien wa sñiaw o. Kut ki du ong nga. Ym phær. Lada man katwa man ne. U control bha ya itæ sñiaw yong nga. Control bha itæ man yong nga. Control bha itæ long yong nga. Ki jingeh ki yong nga wan ki ha nga. Ryngkat ryngkat, chirup chirup. Ym sñiawthuh, ym sñiawthaw. Ka dang wan itu wi, sa itu wi dang wan ha jooh i por, dang ym phær. U handle bha ki katwa ye katwa lah. Tæ Rani. Ym yoh kyntien de u klam i phi dei wi. Dai. Hei bun sñiaw ma u klam kam tu. Hei bun sñiaw ma. Ym sñiawthuh de o. Wa du mei chwa da ym pu tip u mei chwa wa klam kam tu. Wei wa klam leh klam chrai o. Kat u Rani di yoh u sñiaw. Dem bakla tu bru bot dien u nga ba ya. Itu kata ni wa lai o. Bot dien u nga ni tu han ba ya. Tæ daw sñiaw u maya u mei chwa. Tang ym phær i Blai Kynrad. Lada suba si u Rani nga kat u suba u nga leh ym phær. Ym sñiaw si o, ym sñiaw phær o. Ya kini ki jingsuba u yong nga. Wi wi donhi u kwah o. To u kwah o, pynsñiawthuh mi ya u Blai. Mi ye mi Blai wa u leh ki kam khroo, ki kam bah. Leh i nga neibynta itæ. Nga da la man chong ka likti u yin ka likti ya ini. Phær u pynsñiawthuh yow. Phær sñiawthuh da bor wa da sñiaw. Yow klam o. Jooh ong ka ktien phareng. If you don't fight what you want, don't cry what you lose. Hap fight o, yow kwah o. Hap bor o, hap che o, hap sñiawthuh o. Iwan, iwan, iwan nga kwah o, iwan thrang an dom sien o. Tæ da i maya yong Rani. Che wan wiar ko, che wan wiar ko. Bai de che wan thani wiar ni ki bru. Kaman lai beit ki mo, ka chi kini ki thaw ya ka re. Man ni le, man liwan beit ki mo. Al da liwan ka tanga da sep. Chun beit bor ka. Ni nga da wi i ka semen semen hini mo da yap ko mo. I ka semen semen ka u pi de ba ka u dat. I ka semen semen boi da nok ka spah um ni mo. Oh my goodness. Ni ym tip sap de itæ. Anyway. Anyway. Khreh yow chwa ka. Nirmana! Ah, Nirmana! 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 Khriaw lem em thaw, ka cha khriaw, ka cha pait lem khi dang khlo. Che wan ma ayo ni ka bru lai. Kata nai tæ em poi di che u bhas tæ. Blai si phi nga. Nang poi yung. U di ai da um. U khoi de ka du em. Isla. Ding la para. Yo bam ba ya. Tang ben cha chwa poi yung. Ite ni. Blai Kyrhan. Ira bi. Ira bi nga Blai Kyrhan. Yo poi yung. Di ba ngi um ni. Ka sa pai ti ya aji ka chikam ni. Yo ima. Ni da ya ba pyndiam ro ni. Da ru da ru wa. Pa pyrkhara. Ngi si ba thla ni wa. Ro ni. Ngi ni ka hok yong me ro ni. Ka hok me ro ni. Da ba ngi mi ya ni. Nga dang mut dang jan. U mia u yoh u kna. U yoh u deh kat u ngai. Um toh dam ni thied. Han bia. Mynna abi ni dur. Mynna khai ka hok Roni. Sñiawthooh o. U mia bia. U sa dor bha. Um yoh de thied, um yoh u dai. Yarap ya nga, na bi nga Blai. U kheiñ kor noh ki mia jong, yong ki won ki won de nadooh myntu. Na ki wi ki lum, cha ki wi ki lum, wa jom wa ka thiar le adum yu be ka. Nirmala! Sa ka um wa sngur, sa ka um wa keh che wan de u sñiaw. Nirmala, ne le, ym sñiaw ko nang eh, le, ym sñiaw ko nang mon, le, ym sñiaw ko mon le katu. Oh, chita chiliang, cho bat lai, chita chiliang, boi te chem ka. Pira ka tang chem na ai te. Kammon u leh ka. Kammon u leh ka, try ba ka te. Sñiaw ka em u kba ya. Man ba slem thi ai ni. Mi na. Bai chem yang mi tang. Mi ya de liwan. Yow kna. Yow kna i daw sa chong. Tang ki jingtlot wan. Ki bani ngam se yow tang pynkhai da. Mura te yow le bani yow kna. Yow pa kha pa yow pa yow. Chi te am ne. Yow thoh nga, thoh bi nga. Thoh bi nga ne yow. Nga dam ki yow thoh. Kat nga nu wan ar sa ba ya di, ba poi ka chini ki thaw. Ile wan. Sien de kwah ba pynchi. Ong nong. Roni sñiawthooh. Itu yi phi nga kamtu, itu wa bot phi nga. Sñiawthooh, wa bot phi nga. Tæ tip phi ki ktien u klam. Lada ym bot phi nga, tip phi ki ktien u klam. Wi kwah ong i phi. Mem klam itu ki ktien i me chwa na dum sien. Itu ki ktien ki sñiaw du chkor ki yong phi. Ku yoh du khmat ki yong phi. Yow klam o ne bynta wa em jingmut o miaw me chwa. Toh, toh, em tang ka chik le. Itu waroh le, wa chra ya phi. Chur miaw ro ya phi. Phi wan bin phi nga maya, mun dam chrai. Tæ tæ klam bi ya. Mana da u klam bi, pyrkhat ar sien na. Pyrkhat no ya phi hi maya. Wem hoi chak kla phi. Du kat wa em i ti sñiaw phi. Wi chngai na ngai le nga le. Hoi mo pynun sala no i tæ nga le. Hoi mo chngai na phi em hoi. Chu ong ki hi maya em kam man ki wi ai cha. Tæ daw. Man ko ya cha da maya phi nga yow ti daw maya phi nga ko wi ka sngi. Sñiaw ba ma phi nga. Itu ki jingbakla ki yong nga. Im toi phi pan ma phi nga. Hawa bru u kmen chat u. Da kmen da sñiaw bha u ni bynta yong phi. Mari tip u. Wa em jingmut phi u. Kata kam tæ. Ym sñiaw kwah u pynput pynthut. Ym sñiaw kwah ki tu i jingkmen yong ki wi tawan. Ym phær. Ngal da kai ym kwah mi sngi ym phær. Tang kmen ki wi tæ ani kwah pyrthai ni. Nga ni phær nga sñiawthooh. Nga ye tæ control ya de. Mynta ka i pli ki wi bun sien. Nso ye ki control ya de. Poi si chat pli. Rani nga da ngiah da khot da kdang du ju chi ju. Myntu ka sngi nga da rai kuro. U lai. Ha yung yong wi chwa ka bei yong u dam na u sa ha yong ki. Nal dem maya phi nga le, yow lai na u chawi. Sñiawthooh le blim phi nga u maya u wi chwa. Khana i phi di hok le, blim phi nga da no.